Tunia hi episode 9 i ngai diu ahi. Mona teni nupa touna gari chu bomb apohkeh in, Alan hin ahetdoh phat hin atija val e. Darwin in mi lah tah chu avetna hile Hades tabang khat hi amu e. Alan jong akap kap jingin amahon jong anahna in apuilut tauve. Hades jong ajam in ahile Darwin hin anung adal in. Sakchai in Mona teni nupa thi thu chu Alice agahetsah in, thu akikhol dungjuiyin mi tha hiding ahin, hiche kara chu Alan Harisos kilena dinga atou ding dol tah ahin, ahinla alung akhel in achelou phatna anu le apa chu gatou kha lhon ahi. Darwin in mi lah a chun ginmo thei tah mi khat amu e atin ahile, Alice hin, phat hiti chanpi hi ama teni hin eithat go e tin kagel in, ahilou louvin kangoh e tin adalheh jinge. Alan jong akap kap in a room a apot pon ahile pen agache in, Alan in koima chan jong neikhohsah hih uvin atin, potdoh in atin, asoldoh tan ahile, pen jong nopmo asan achedoh tai. Darwin in Alice koma culprit pa kagamandoh jou poi tin ngaidam athum in ahile, Alice in nang Mona ima aumpoi, accident ahibouvin. Aumdan hi culprit pa hin ima jouse ahetsoh kei a, Alan a travelling plan jong hi ahetsoh kei hinte atitan. Darwin in athu hi phatah a kakhol a kahin matdoh teitei ding ahi atin, Alice in Alan la pha hinam atin ahile, Darwin in a hotel room a pat in apot mong mong pon akap kap jingin, phatah a ama vekol dingin pen kanganse e. Tua Prince Alan ahina hile ama dinga hi danger ahi atipeh e. Akihou pet lhon hin Sakchai hi agalut in, Alice in Darwin akhut chu atuh in, lungset tah in Alan hi phatah in hin veng phan lang, anu le apa thi hi ama le ama kingoh a lhase ding ahi. Ginmo thei thil nahet na hile neihin hetsah pei in atin ahile, Darwin in jong akhut atuh chah kheh in, Sakchai jong agalut in, thil khat kasei nom e atin ahile, chuphat in amanin jong akhut lhon chu gangtah in alha lhon in, Sakchai in King Henry in thu ahin pen, nang chu akina kinin Harisos a hin sol uvin atin, jing mama le nache thei ding ahitai atin ahile, Alice le Darwin jong chu athipchet lhon e. Sakchai jinu le Ling jinu jong Darwin nu ve ding ache lhon in ahile, guard hon asol pouvin, Sakchai amu phat hin, Madam Sawani hoilai a um a, chulai a chu koi um a na guard nu ham atin, Alice chu doctor hon ahin toldoh uvin, Alice in jong Sakchai koma imacha im im angai tapoi atin ahile, Sakchai in jong henge Crown Princess atin, khat teni hin Princess ahi ahetdoh lhon phat hin atija lheh jeng lhon e. Sakchai jinu in Darwin nu koma ibola he a neiseipeh lou ham atin, amani jong hin masanga abolna lhon chu agel lhon in adalheh jeng lhon e. Sakchai jinu in achutile Darwin Prince hiti ta chula atin ahile, Darwin nu in akichen lhon hi atahtah ahipoi atin, Sakchai jinu hin achutile Darwin hi lungset aum e atin ahile, Darwin nu hin Princess khat in milham khat akichenpi thei pon, kicheng tahtah lhon ahi ahile kalung joh le han ding ahi. Princess hi hoilai gam Princess ham atin ahile, khat teni hin Harisos ahi ti ahin seipeh lhon tan. Harisos ti ajah phat chun Darwin nu jong hi alung anom mo tai. Chuphat in aman jong a tablet a chun gangtah in alim u hi ave e. Sakchai koma hin alunghang in, ibola kachapa hi Harisos Princess guard dinga nasol ham atin, Sakchai in ajinu chu pamlang ana chedoh in tin asoldoh e. Darwin nu in, ibola Darwin in hiche task hi alah ham atin ahile, Sakchai in lunggim hih in, jing le Princess kile ding ahitai atin, Darwin nu in tahtah a kikah lhon a hi imacha umlou hinam atin ahile, Sakchai in jing le Princess kile ding ahitan, kivel mu kit lhon taponte. Darwin mission danga ache bang banga chu um kit ding ahin, nagel tabang chu imacha thilse aumpoi atin, aman jong aseidoh nom pon, ahung pot vang hin alungthim anop poi. Alice hi inchunga hin adingin ahile, Darwin agache in, Alice in, keiho tahsan dungjuiyin ithi jou tengle ilhagao hi i insung mite toh akikimuto ji e tin kagel uvin, masangin jong boina tampi kana toh in, thi ding jong hi kana kicha ji poi. Ajeh chu kanu le kapa in eina ngah in tin, mun khat a hin kalhagao toh kikimuto inte tin kana gel ji e. Kapa le kapalen hin kihetkhelna ana nei lhon in, athi masangin jong ana kihoutoh lhon pon. Ijemtia akimuto kit lhon phat le akihoutoh kit thei lhon dem atin ahile, Darwin in, ken jong chuchu kahepoi, chu hetna dinga chu kathi masat angaijin, chutengle kahin seipeh thei nahi atin ahile, Alice jong chu anui aja lheh jengin, kapa kageldoh a kalungnop mo tengle tua neinuisah tabangin koimachan einuisah ngaipon. Nangin jong napa nangai lheh ding kagingcha e, atin, Darwin in jong apa toh akikah thu hi aseijin akihoulim lhon e. Alice in, ijemtia kathi a, Mona teni nupa toh kakimuto ahile kakihouto thei lhon nadem, chu kagel a hile nopmo kasan. Athi masang lhonin ngaidam cha jong kathum man poi, atin nopmo asa lheh in. Tua kipat na imacha ka im ji talou ding, kaseidoh chat chat ji ding ahitai, atin ahile Darwin in, seinom inei lhonin, seila iseidoh thei lhon poi, atin, Alice in, ipi naseinom um ham, atin ahile, Darwin in alungsetna thu aseigot chat hin Sakchai agache kit in, ama aum jeh chun Darwin hin imacha asei thei tapon, Sakchai in Alice koma, chomkhat joule doctor hon check nahung bol dingu ahin, Herisos a nakile ding thu jong doctor ho koma seinang kate, atin, ama jong achedoh tan ahile Darwin hin anung ajuidoh tai. Sakchai in Darwin koma anu in aginmo thu chu aseijin, injo khat le Princess hi lungsetdoh tahtah khan ati. Ahin nanu koma imacha lunggimna ding aumpoi tin kaseipeh in, na duty toh hiche hi alhehkhen dan nathip angaije. Jicha nahina lhon jong kichai vah ding ahitan. Nang jong angai banga sepai nanung hi kit ding ahin, Nari jong kinungle a Crown Princess gahi kit ding ahitai, atin ahile, Darwin in, henge kahethem e, ka duty phatah in bol nang kate, atin, Sakchai in, jinga Princess akile ding phat le nanu ginmo thei ding imacha hin bol hih in, atin achedoh tai. Darwin nu jong Alice koma achegon ahile asollut nom pouvin, Alice in hin sollut uvin atin permission apen, aman jong a room a chun apuilut tai. Darwin nu in jong jana neitah in adilsun ahile Alice in hiti chun um hih in atin, Darwin nu in koi nahi kahetan, ibola neikithopi ham atin ahile Alice in, insung mite bolkhel kasuhphat nom jeh a kakithopi nahi atin, Darwin nu in, ken jong hiche jeh chu hinte tin kagelin, ahin suhphat ding nagotna neinungsah nom ahile, nathilbol chu ken jong ka accept e. Tua kipatna eiho insung ni in kibattona imacha inei tapouvin. Hijeh chun nangin jong kachapa hinkho hi neinungpeh tan. Vel tampi hi nang ding gelna jalin kachapan ahinkho risk a akoijin. Mi hepina nanei ahile, kei ti ka insung ti neidalhauvin lang, kachapa jong neinungpeh tan tin, akunin atauvin, kahinkho a Darwin tilou koimacha insung mi jong kanei tapoi. Anatohna a ichan in danger jongle kichatna kana neipon. Ahin Herisos a dinga atoh ding ahile vang kakicha lheh jenge. Herisos kithopina dinga hi pap kapoh lou ahitadem. Hitobang responsibility hi kala nom tapon. Nagam u jong hi neimudasah tahih in atin, ama jong kiphalam tah chun achapa nungpeh ding chun atao tan ahile, Alice in jong ima aseipon, akinunghei in alhisuh e. Akihouchai lhon hin Darwin nu jong ahung pot tan. Achedoh chet hin, anungnung hin Darwin jong ahung phei chet e. Alice hi insunga hin akingaito jengin, Darwin nu thusei chu agel ahile, Darwin lah alungset in ama jong alhisuh e. Darwin in jong kot ahongin ahile, Alice hi bangpang khat a kiselin, Darwin hin anu thusei ho chu agel ahile, nommo asa kit in, ama jong lut talouvin kot chu anungkha tai. Kate in apa lim kitah chu aven alhisoh in akap in ahile, Will agache in, Will amu phat in ama jong akap cheh cheh in, ibola hiche gari a chu kapa ga um khelkhel ham, ima jouse hi Alan ahi, Alan jeh a kapa thi ahi atin, Alan chu angoh jengin, Alan chunga chun alunghang jeng tan. Tun koimacha kanei tapon, kachangseh kahitai tin akap in ahile, Will in, kei kaum nai, lungkham hih in, ahin, thu khat kasei ding ahi, phatah in ngaijin. Palace chungchang thuphalou tampi thuthang hi kajan, hiche thuthang ho selguhna ding hin senior officers hon mipi themkhat hi aguh a akihoupiu hile akilomin, gamvaipo ding jong hi athah alhen got u hile akilome atin ahile, Kate in hoilai kona nahin jah ham atin, Will in, hiti dinga chu keiman propose kabol ahin, chulaiya senior officer ho hin kagam uva business abol gouvin, a business ho kithopi theina dinga chu ken jong gamsung vaipo ding athah nalhen ding u ahi tin propose kabolin, gam vaipo thei ding mi kagel ahile koimacha kamupon, nang bouseh hi vaipo thei nahi atipeh tai. Alan hin ama jeh a anu le apa thi danin agelin, hotel a jong potdoh louhelin akapkap jenge. Alice thahdoh dinga Darwin achelou ding hi Sakchai in aseipeh in, Darwin hi mission khohtah khat a chedoh danin aseijin. Chule aphat ahung nei phat le nakithopi dingin pan hin sol nange atin ama jong achedoh tai. Darwin in agathah doh lou ding hi Alice in agel in ahile agel thei pon. Aman jong gangchal in Pan hi phone abol in neikithopi in ati tai. Pan jong Darwin koma agache in Princess in achaina dingin nakimupi nom e atin ahile Darwin hi anom pon. Pan in tua ache ahile nakivel mu kit lhon lou maithei ahitan. Princess in nang hi hatah a nakhohsah ahi. Nangin jong phat hiti chan hin khohsah ahi, ibola tua hitia nadalhah got hitam. Ijemtia nanu dinga nalunggim ahile lungkham hih in, keiman avekol dingin mi sol nang kati. Phat jong lut ponte, che in lang gakimupi teitei jin tin Darwin chu ajol tai. Akihou chai lhon hin Alice koma aganung che in agasei tan. Darwin hung ding ahin, ahivanga hospital a kona ichedoh ngai ji atin ahile, Alice in ipi ti ibol ding ham atin, Pan jong hin lunggel khat anei tan, achedoh thei lhon na ding chun amani jong hi nurse dan in ahung kisemthu lhon e. Darwin jong akichenna mun lhon houin a chun ana ngah tai. Pan in Alice chu ahin puijin ahung lhung lhon tan. Alice jong asunga agalut in ahile Darwin ana um in, Darwin in bodyguard jong tampi nanei jeh in ken jong kanu umpi ding hin permission kakilah e atin ahile Alice in Pathen masanga najou jou sei hih in. Nanu koma kahinkho a khatvei bou kaji nei ding ahi natin. Keini nakichenpi a chu masanga nalunggel chu asuhkeh em atin ahile, Darwin in imacha kati poi, khatvei bou ji nei ding kahi hija atin ahile, Alice in, jania kalunggel jouse kasei ji ding ahitai, kakisihna lou dinga tia nakoma kasei chu nageldoh nalai jam atin, Aman jong alunggel chu asei got na ahile Darwin in, kathusei chu kasei chai naipoi, kahinkho a hi khatvei bou ji nei ding kati ahin, eini ini kichenna jong chu atah in jong kala pon. Ka duty khat subulhit dan in kakigel e. Ina kichen lhon jong chu atahtah ahipoi atin ahile Alice in, Phat hiti chan ihin mansung lhon a hi, lung jong nei lungset lou ham atin ahile, Darwin in alungset vang chun asei ngam pon, ken kalungset chu ka duty bol bouseh ahi atin, dah jong adah doh ngam pon ahile, Alice in, Nari toh ka umkhom lai memory kageldoh jing ding ahi nati chu la atin, Darwin in, Nari kiti jong um jong um khapoi atin ahile, Alice in, ipi nasei na ham tin akap lha got tan. Darwin in, Nari aumpoi ti chu ini ni lhon in ihe lhon e, Kei hi sepai meimei kahin, nang hi Crown Princess nahi. Nikho khat le lengnu nahung hi ding, nagam le namipi ho nahin vetkol ding ahin. Hijeh chun i duty lhon cheh bol ding hin, tu hi ikikhen lhon phat ahitai. Nangin jong lai na um sung ima jouse heimil in lang, ken jong ima jouse heimil in kating geldoh kit tapong kati, nachena a hung vangpha in atin availhah tan. Alice jong alungnom mo thim in, Harry Sosa neinung sol jeh in kakipah e. Chulai mun hi lunggimpi tapong kating, memory jong imacha nei tapong kati. Nasei jouse adih soh kei jin, ima jouse hi atah khat cha aumpoi atin. Darwin in jong ima asei pon, athip chet in, hiche pettah hin Sakchai le asepai ho jong chu houin sunga chun agalut uvin. Alice koma nakilenna ding ima jouse gontup ahitai agatin, Alice in akhut jem chu aladoh in, aman jong asipchah kheh in, thangtom tah in houin a kon chun apot e. Darwin in ima asei ngam lou vang hin apona lheh jengin, Alice jong hin Darwin in alungset lou dan hin agel in athang atom e. Pen gangtah in agalut in Darwin koma ibola boss pa hung ham atin ahile, Darwin in ahung dinga keiman kakou ahi atin, Pen jong hi alung adong lheh jenge. Ama jong akile hin, Alan a room a agahol ahile, Alan hi amu jou tapon, muntin ahol vang hin amu mong mong tapoi. Alan hin Argentina chena ding hin passport ana kisem thu in, ama hin amin le alim jong hi ana khel e. Pen in la muntin agahol vang hin, Alan hi amu tapon ahile, alung agim lheh jengin. Gangtah in Sakchai koma chun Alan aumlou thu chu aseipeh tai. Alan hi koima hetna lou dingin Argentina langa hin ajam tai. Kate hin ahetdoh phat hin apupa koma aseiyin ahile, apupa hin, ken jong hoiya um ham ti kahepon, Admiral pa koma ahol dingin kaseije atin. Kate in thu aboina kah a boina ding asemdoh bebe jenge. Kei vang neiholdoh sah hih uvin tin alunghangin ahile, apu hin Kate hi alhemin, heimil jeng tan, ache nom nom na che nante. Koimacha jolna dingin jong tha jong kanei tapoi atin ahile Kate in, apupa koma nang le nang themmo kichan hih in. Kapa teni thi nikho a gari a chu Alan atou ding dol tah ahi atin ahile King Henry hin, Ipi chu hihen lang akoi thi hijongle nopmo kasah thotho ding ahi. Kagel a hile kahethem ji pon. Ibola hi ichung uva hi min hibanga hi suse a, ipi ibolkhel lomlom u hitam? Mipi ho a dinga hi ipi lomlom kibolkhel hitam? Hung uva ihung tha jeng theilou u ham, atin alunggim lheh jengin ahile, Kate jong hi apu koma agatouvin apu chu alhemin, ahilou ahile nang hi direct a nahin attack ngamlou u himaithei ahin, avaipo ding mi nalhen pen hi adeilou u himaithei ahi, atin ahile, apu hin, Alice kalhendoh apat a chu adeilou u ahitan. Alan kalhen jongle adei deh pouvin, koi momong hi pansah leng adei ding u ham, atin alunggim lheh in ahile, Kate jong hi alunggim lheh e. Apu toh akihou chai hin ama jong ahung potdoh in, ahall uva Alice lim kitahna maiya chun adingin, coronation program a Alice umchan chu amitlhan akilangin ahile, Kate jong hi alung ahang thim lheh e. Will hi agachen King Henry hi agakimupi in, apa in Uncle Andrew teni thi chungchanga condolence ahin thot e, atin ahile, King Henry in, kipa aume tin eiseipeh in, chilai boina ho akisuhlhep phat le keiman napa chu gakimupi inge kating. Nang jong na in bangin gelin lang nomtah in umin, kei jong meeting kanei in, meeting kanei chai tengle an nekhom nau hite, atin ama jong achedoh tai. Will in Kate hi message athot loi chalin, abana lengvaipo ding hi nang nahi e, atin message athot tan ahile, Kate hi asungin akipah lheh jenge. Chuphat in ama jong phatah tah hin meeting a dingin ahung kigongdoh in, ama hi la alamkai a eilhen ding u ahi ti hi akinem keijin, asunga agalut in, touna chu agal vetvet tan. King Henry jong meeting a ding hin asunga ahung lut tan. Ama jong lengtouna a chun atouvin, officer ho jong chu meeting a dingin ading uvin ahile, King Henry in agamsung u aboina neocha cha ho jong thu hi aseijin. Sepai lamkaipa hin palace sunga hin ahilou lou thu kithang aumin, chujeh hin a situation hi aboijin. Investor hon jong eitahsan be tapouvin, mipi hon jong lunggel jat chom chom anei tauvin ahile, palace a dingin thil phalou tah asohdoh tai, atin ahile, King Henry in hiche chungchang thu jeh a chu ken jong kahin koukhom nahiuvin, hiche boina toh kisai a hin ken jong lunggel thuh tah kaneijin. Gamvaipo dinga hin koi lheng ta jongleng, a culprit pa hi la akimandoh thei deh pon. Tuhin la tunu khat seh seh bou kanei tan. Hijeh chun katunu hin hitabang boina ahin to kit ding kadeipoi, atin ahile, Kate in gamsung phatchomna ding ahipou le khoh kasapoi, atin ama le ama chu ahung kipedoh jeng tan, apupa hin, nalunggel them ji ho jeh in kakipah e, ahivangin gamvaipo ding athah vang kilheng lou ding ahi, atin ahile, Kate hi akinepna jouse athon go tan, apupa hin, ajeh chu tutua gamvaipo a kingansi ama hin a position ahung nunglah tai, atin Alice chu akoulut tan ahile, Alice jong chu Herisos ahung nunglhun tan, ama jong asunga chun agalut in, Kate in Alice amu chun kidang asa lheh jenge. Alice jong amalanga agache touvin, apu hin phatah in ana welcome in, kikhom ho masanga Alice hi damsel in ahung kilen, a duty ho jong phatah a ahin bol pan ding ahitai. Ahilou louva thu kithang ho jong hung mang pei ding ahitai, atin Alice chu asol phei jin ahile, Alice in, nangho in jong na duty u phatah a nabol ding u kakinem in, kei jong ka duty phatah a bol ding hi kakinepna ahi. Bol thei chan kabol a, Herisos hi kahatsah ding ahi, atin Jesse le Petra jong akipah lheh lhon e. Alice in la Kate lungthim hi ahetpeh pon, kipah tah in aumin, Kate hi anui vang hin alungthim a hi akapsa ahi tabouve. Meeting kichai hin King Henry in Alice chu ahin puilut in ahile, Will hin amu hin kidang asa lheh jengin, ama hin Alice hi athi dan a ana gel ahitan, amu mu hin ama jong akipah val in agakoi jel in, kahin lunggimpi lheh jengin, namel kamu le kakipah e, atin ahile, Alice in, kei jong kahung kile thei jeh in kakipah e, atin, Will in, nang thu hi ajat jat kana jan, muntin kahol vang hin kahin mu jou momong pon. Thu kithang ho hi atah hitam tin jong kana ngaito e, atin ahile, King Henry in, Alice hi bailam tah a suhkhah thei mi ahipon. Katunu hi Herisos vaihom dinga hung kile ding mong ahi. Nahung kile tah le toh ding jong adimset ne, atin. Will in, kapanna thei aum ahile kahin kithopi ding nahi, lungkham hih in, keiman nadinpi jing nange, atin Alice chu abol pha kit tan. Alice in, henge kakipah e, atin, amani hi apupa hin masanga pat a kicheng dinga ana gonsa ahi. Alice ahung kile phat hin Kate hi lunghang tah hin aga potdoh tan. Mi khat hi phone abol in, chupet hin Will in phone abol ahile a phone hi a busy in, Kate in Alice ahing nalai je tin alunghang in, aga kimupi hi koima dang hilou in Hades ahi, amai abehpeh in, ibola Alice tuchan hing nalai ham ati na hile Hades in lungdong tah in, chuchu iti hithei ding ham ati in, Kate in, thi ahitah le tunia kamu chu thilha ngap ham ati na hile Hades in, keima tah in kakap lih hi chu me ati in. Kate in, achutile tunia kamu nu chu koi ham ati in, Hades in, khat tou in ahuhdoh ngap ahidem ati in ahile, Kate hi alunghang jahjah in, kakithopi ding nahe nei tin kagalmi jong nathat thei pon ipi nabolna ham. Alice la vaihom dingin ahung kile kit tan, Alan la amang tan. Nikhat le Alan jong hung kinungle thotho ding hi chu me. Thil jouse hi ka plan tabang in aum poi tin alunghang tan. Athi dinga kidei nu la athi pon, athi lou dinga kidei pa kapan thina atoh in. Tuchana ithilbol lhon jouse hi panna bei ahitai atin akap in ahile, Hades in alhem in, avel vel a thil kasuhmo jeh in nei ngaidam in ati in ahile, Kate in tu hi ngaidam thum phat ahitapoi, kangai nom poi. Alice ahung kile tah ahile a culprit chu ahin holdoh tei ding ahin, athil ginmona ding hi kasuhthip angai je ati in ahile Hades in, thil suhkhel kabol phatna dingin chance neipe kit in, Alice hi thivah ding ahitan. Avetup ding Darwin la aum tapon. Nanga ding ahi phot le ima jouse kabol ding ahi. Nang bouseh hi lengnu dinga deserve nahi in. Koimachan nalampi nahin suboi taponte ati in ahile Kate in, achutile masanga kahin tahsan bangin kahin tahsan e, nang tilou koimacha kakinepna ding aum tapoi ati tan. Abulbul a Alice ana kikap khat le train a min adal a Darwin in ajampi a, chuteng le Thailand a Alice kimatna chungchang thu hi aboncha keiya hi Kate in ana bol dan ahi. Hades in Alice akap jong hi Kate in permission apeh jeh a akap ahin, aplan jouse afail tah jeh hin alung ahang lheh jeng e. Aneo laiya pat a Mona in jong ana vetda jeh hin, Mona thana ding lunggel chan jong lunggel anei jin. Chusehseh chu hilou a, Darwin nu kimat jong hi abona Kate in plan ana gon ahi. Alan thina dinga athil gon jong vangset umtah in anu le apa joh in thina ana toh tan. Hiche ho jouse hi, aphalou jouse, mi thina ding ho jouse hi, ama in agon ahi jeh hin, afail tan ahile alung ahang lheh jeng e. Alice hi Alan chunga hin alunggim lheh jeng in, hoiya um hitam ati na hile Petra in, Thailand a um pon, Harrison jong ahung kile deh pon. King Henry in jong aumna ahepoi ati in. Alice in Sakchai toh kiheto uvin lang, Thailand a pat a potdoh ham ti khol uvin ati in ahile, Petra in henge ati tai. Alice in, ipi lampang hijongle natoh bangkhai jouse abon in neihin pesoh kei jin lang, kadinmun a kona hi koimacha kakisuhboisah lou ding ahi ati tai. Darwin jong houin sunga ana touvin ahile, Khan hi aga che in, C team te toh training bolkhom ding ahin, Ling toh kavetkol ding hitam ati na hile, Darwin in keiman vekol nang kate ati in, Khan in, naphat hinam ati in ahile, Darwin in, henge ima katipoi atin houin a kon chun apotdoh tai. Achapang ho hin Darwin le Alice kikah a vang hin, ipi ham khat aume ti hi agingmo soh kei tauvin. Khan hin ipi hile boss pa hi phatah a ivetkol ding u ahi ati tai. Darwin le anu hin an aneh khom lhon pet hin Darwin hin jinga pat a special force training kapat ding u ahin, nachanga nana um ding ahin, naphat ding hinam ati in ahile anu hin, kadam tan imacha lunggimna ding aumpoi. Bomb campaign chu koi ahi namatdoh tauvam ati in ahile Darwin in, tulai news jong kave khapon imacha jong kahepoi. Harrison ten pan alah ahile mandoh tauvinte ati in anu hin, kei gel dan in vang mandoh jou pouvinte. Chule abana mi hung thi bebe ding ahi ati in ahile, Darwin hin angainom pon, kava tai ati in ahung dingdoh in, ama jong achedoh gon ahile anu hin akham in, Alice hi nalunggimpi nalai ham ati in Darwin in, lunggim lou ding kati vang hin kalung agim in, ahinlah kum la kakikumlut thei deh poi, nalunggim nalou dinga kaseipeh nahi ati in, ama jong achedoh tan ahile, aumchan chu anun agel in nommo asa lheh jenge. D team ho le C team ho loi jong hin training hi abolkhom tauvin, Darwin jong thil jouse haimilna ding hin chulai a hin akisuboi tan. Achapang ho jong hin boss pa hi ahapan lheh jenge atiuvin kan hin. Boss pa hin VIP tampi ahin vekol nan ahivangin Princess Alice tabanga vangse ding le lungset ding dang aumpoi atin ahile, Pen hin Prince Alan jong lungset umtah ahi, apotdoh a konin aphone jong ala momong tapoi atin, Hin hin. Ahi chu Princess Alice hi apupa King Henry in aumpi nan, Prince Alan vang achanga ajam mangin achangseh ahi atin, Pen hi alung agim lheh jenge. Petra in phone ahin bolin, Prince Alan toh kilou khat passport khat akimudoh in, hijeh chun Thailand a avela check dingin akinganse e. Princess Alice in jong Prince Alan ding hi alunggimpi lheh jengin, nangin nana umpi ahijeh hin achena ding mun nahe kha dem atin ahile, Pen hin anu le apa chungchang thua hin nopmo asan ahivangin achena ding vang hi ken jong kahepoi atitai. Alan hi mol lang khat na anu mina um in khat na hin ama jong agache tan, hiche in a hi masanga amaho jong rest house a ana nei jiu mun ahi. Anu le apa lim chu aven, apa in achedoh ding kona athusei ho chu ageldoh in ahile, Alan hin nommo asa cheh cheh e. Kate hi kiphatsah tah hin apupa koma agache in, senior officer hon athilsei ho chu nopmo sa hih in. Alice hung kile lou ding ahisah jeh uva asei u hinte atin ahile, apupa hin imacha lungkhamna ding aumpoi tin ale lhep in. Ijemtin Alice hung kile hih henlang, Alan jong hung kile hih jongle, nang hi gamvaipo dinga kalhen thotho ding nahi, ajeh chu Harris House hi alamkai umlouva hithei lou ding ahi atin ahile, Kate hi akipah lheh jengin. Apupa masanga chun innocent tah hin aumin, naphat sumang tapong katin, tun jong nasuboi tapong kate atin. Apupa hin tutah chun Will in eihung kimupin, Alice koma chea aga kimupi hinte, nangin Will nakimupi lou ham atin ahile, Kate hin kakimupi naipoi atin. Apupa hin kaboi valin phatah in jong ka welcome naipon. Hijeh chun nangin phatah in hin vekol in atin, Kate hin henge atin, anuiseu vang hin alungthim a hin alunghang lheh jenge. Alice hi mun khat na ana dingin ahile, Will hi agache in. Alice jong kile phat hin Kate sangin Alice hi abol pha kit e. Alice in culprit hi akimatdoh tokah a chulai mun jong hi danger ahin, kapu ding hin kalung agim lheh jenge. Alan la tuchan hin hoiya um ham tila akihepoi atin ahile, Will in, Alice kahet mi chu hitabang hi hichu me, kahet nikho apatna tuni chana hi ama ding kigel louvin mi ding joh in alunggim jin, midang ding bouseh akhohsah ji e atin, akhut hi atuhpeh in ahile, chupet tah hin Kate in ahung mudoh in, Will in, midang jouse nalungset hi akidang dehpoi atin, Kate hin aumchan lhon amu phat hin alung ahang lheh jenge. Ahin kihetmosah ten Alice koma kahin holhol jeng nahi chu me, thuguh nasei ding lhon ahile kei jong che tange atin ahile, Alice hin imacha thuguh kasei lhon aumpoi, tia kakimoh houhou lhon ahibouve atin, Will in, palace a security atam cheh jeh a hi kalungkham ahibouve atin ahile, Kate hin, mi upa dihtah nanahi lam chu kana heimil ahitai. Mi jouse dinga nalunggim le adehsetna Alice dinga nalunggim ji chu kana heimil ahitai tin a-eng houvin, Will jong chu akimantat tut in hivangin akihetmosah in, Alice in la amani kikah thu imacha ahepon. Kate koma mi jousen kei hi tha ding bouvin eigel uvin, kei dinmun hin nang ding jongle chun Will in nakhohsah a, kei eikhohsahna banga nagel khoh ding ahi atin ahile, Kate in hitia chu nagel ding ham atin, Will in jong henge kagel ding ahi, mi jouse hi kakhohsah ahi atin. Kate in eiho gam ni hi sotna patna ana kingailu lheh jeng gam ahin, Will apa le ipu jong ucha tabanga kingailu tah ana hi lhonin, eiho thum jong sopi u le nao tabangin i um uvin, sopi tabanga i um lou nau nikho ahung lhung thei dem atin ahile, Will jong chu athip chet in, Kate in, seidan chu nang teni kikah a ucha kah thu umlou hela nakichen ding thu lhon atin, Will chu ave in ahile, Will jong chu athip chet in, achuti ahile ka accept pan ding ahi atin ahile, Alice hin, hethem theilou jeh chun ipi na accept ding ham atin ahile, Kate in, kalungset tah, kangailut tah, kasopinu nang le Will nakichen ding thu atin, chule nakichen jou lhon phat le hiche gamsung ni kikah a hi navale le ding, chuphat tengle chulai palace sung hi lonely lheh jeng ding ahitai. Tua ikimuto ji banga hi phatcha ikimuto thei lhon lou ding ahitan. Jinei ding lung nagel phat le neihetsah masat in atin ahile, Alice hin thil naha gel sao vale. Palace a boina ho jong akisulhem naipon, imacha dang kagel theipoi, atin ahile, Will in, ken jong kagel naipoi. Alice nang jong nahung lhun pan ahi jeh hin nakichol nom ding ahin, kei le Kate jong ana chedoh lhon inge kate, atin amani jong achedoh lhon tan. Alice a room a aum in ahile Petra agache in nasei bangin, Palace sunga security tampi kakoi be e, atin, Alice in thil khat hi kaginmo aume, a culprit pa hin Crown Heir hi atha nom ham ahilouleh, keima hi eitha nom momong ahidem atitai. Tunia episode 9 isei u, hichan hin ana chai taute.